Bonjour à tous et merci d'être avec nous cet après-midi ici même, Bassin Labou, dans cette émission Parole d'artiste, ouais, Parole d'artiste avec un invité que vous connaissez bien parce que ça fait un bout de temps qu'il est pas venu et tout le monde le cherche, tout le monde dit : « Ousa Malboro i lé ? » Ben, Malboro est là aujourd'hui avec nous, Malboro. Oté, bonjour Jean-Claude, koman i lé ? Sa va, sa va. Banna di dopi ou parti abit la Plaine des Cafres laba, i oi pi aou. Non, mé Malboro parti rod in ti pé lèr fré, la trankilité. O kontrèr, big up mon nasion La Rényon 974, zot lé la, zot i réklam, mé moin lé kontan, moin osi mi réklam de zot, sé pou sa mi vien isi. Épi, ben voilà, Jean-Claude la di amoin zordi, té, fé manz amoin in bon kari poison rouz zordi. Ah, di pa, voilà, di pa, voilà, di pa tro. Ah, sa fot Toto, sa, Toto. Ah, fot Toto, Toto la fé sa, di amoin vien manzé, ou koné, Malboro la poin gro vant, mé i manz bien, ouais. Mé sinon, Malboro lé la. Ou koné ke moin la gingn gro vant isi, Bassin Labou, hein. Parske avan, moin té konm ou, moin. Néna omoin 6 an, 7 an de sa, la. Ah bon ? Di banna repas in ti pé zimaz an arièr, ouais. Non, mé amoin, 60 kilo, vant plin. Ah, ouais, ouais, ouais. 60 kilo, vant plin, pantalon 36, pa plis. Ah, jamais changé. Jamais changé, ou lé sak on peut appeler, koman sa, un privilégié de la nature, ouais. Oui, Bondié la fé amoin bonpé kado, mé sa té fé parti dedan, hein. Té fé parti dedan, mé la pa donn aou ke dé kado konmsa. La osi, osi dot shoz, té pa vréman in kado, hein, prèsk anpoizoné apré. Parske fo dir, banna, ou la komansé difisilman dan la vi, Malboro. SDF, hein, ou la rakont anou la in dizèn d'ané de sela. Voilà, voilà. É vu zordi koman ou lé, ou pé dir mèrsi a la vi. Ah oui, mèrsi a la vi. Épi, la touzour di, apré léfor, sé le rékonfor. Ou konpran ? Donk, moin la tèlman fé zéfor, bin, zordi, rékonpans amoin, mèrsi Bondié, mèrsi ali, ou konpran ? Donk, voilà, i fo pa oublié, koi, hein, tu vois. Ou la fé dé zéfor dan le milié profésionèl, oui, puiske ou lé kèlkin ki toush a tou. Hein ? Oui, oui. Kan i toush a tou, mi toush mon bag isi la. Richard i voi mon bag la. Hein, Richard i gard mon bag la. Mi mèt pa bag, moin, mé zordi, nou tout la gingn in bag. Ok, mé Malboro, Malboro, ah, ou la pa gingné, ou la ariv an rotar. Mi mèt pa ditou bijou. Moin lavé lalians o bout d'in moi, mariaz, moin, fou sa, ba, mi di, sa pa pou moin, sa. Ah, mèrsi Calix. Calix la arivé isi avèk in bag, la donn tout le moun, la donn Toto, hein, la donn Bernard, hein, la donn amoin osi, hein, bag, hein. Mé amoin ki mèt zamé de bag la, zordi, moin kondané a mèt in bag, fé plézir a Calix. É lé pa plastik, hein, bag, non, non, ah, non, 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 sé pa plastik, hein, lé zoli, hein. Anfin, mi koné pa si sé du vré oubien rienk pou fé in ti pé lintérésan a la télé, mé an tou ka, lé zoli, hein, é kan sera fini lémision, moin la, talèr, hein, parske, mé pa tro bag, moin, hein. Ouais, ouais. An tou ka, ou, konm nou dizé talèr, ou lé kèlkin ki la progrésé dan la vi, puiske non sèlman ou lé artis, mé nou, sa, nou va vnir in ti pé talèr la dsi, la, mé ou lé in toush a tou. Hein, konm i di toush a tou, sétadir ke ou ariv a fé pa mal de métié, hein. Lé jan i koné pa, le gran piblik i koné aou an tan k'artis, i koné aou kan ou vien fé in ti pé lidio avèk moin laba dan lé zémision de kuizine, tanzantan, hein. Nou rapèl ankor listoir du shinoi avèk out shapo shinoi k'ou la mèt sur la tèt. Ouais, sé ankor Calix la fé kouyonis sa. Voilà, voilà, lavé Patrick Apavou ki lété avèk nou se jour-la. La mèt in vann sur ma tèt, in vann. In vann, in vann sur tèt. Voilà, exactement. É tout le moun i pansé ke ou fézé in ti pé lidio a la télé avèk nou, parske sa fé kan mèm plis de 10 an k'ou lé avèk nou, hein ? Ah oui, oui, ah oui, bon, voilà. Sé pa 13 an mèm, mi pans, oui, oui, dopi k'ou lé la. Mé bref, an tou ka, ou lé kèlkin, konm sé, ouais, toush a tou, sak i vé dir ke ou fé pa mal de métié. Mi koné aou parske nou partaz osi la mèm pasion, hein, pasion dé poison, dé karp koi. Voilà, épi le batiman, le batiman osi, le batiman, lekèl ou lé. A in moman doné, ou té ramasèr de féray. Ramasèr boutèy, ramasèr de féray. Voilà, ba, koni osi konmsa, hein. Voilà, voilà. Aktièlman, ou répar dé zordinatèr. Oui, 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 bin, lé zordinatèr, bin, sa la touzour été mon dada. Avan, moin té fé bann PC, tousala. Mé zordi, moin la plis Mac ou lé mintnan ? Moin la pèrfèksionn amoin dan le Mac, MacBook, iMac. O kontrèr, demoun, si zot néna téléfone, Jean-Claude, non, non, téléfone pa moin, téléfone ali dirèkteman. Si zot ordinatèr lé an pann, an tou ka, si zot néna in Mac lé an pann, apèl ali, li répar tout de suite zot ordinatèr, hein. É kan banna laba, gran magazin, i di zot pa bon répar, pi kroi pa, hein, i répar, hein, banna i kas zot lé kuis, hein. Koman i vé ashté nèv ? Eh oui, mi koné. Ah, ou démont, ou remont, ou remèt an plas, ou shanj la piès, si i gingn pa shanj la piès, ou fabrik la piès, ou fé mèm le machin, mèm sur le, koman sa, sur la carte mère, la, hein. Oui, ah non, mé ou répar sur la carte mère é tout, hein. Nou désoud, nou soud, la poin problèm, sa. La poin problèm, hein. Ouais, sa, sé la fin. Ousa ou la aprann tousa ? Sé la fin, Jean-Claude. La fin la fé aprann aou sa ? La fin, mé kan in boug la fin, li la anvi de manzé, mé néna in afèr, moin la pa aprann, sé volé. Parske lété fasil osi, alé vol mon voizin, vol mon kamarad, ou konpran, mé non, moin la touzour batay. Épi Bondié, moin la touzour di, domoun i di, oh, moin, moin la pa parti lékol, moin, lé gars, moin la ariv CE2, o kontrèr, moin la fé kat foi mon CP. É voilà. Donk apré, i di, oh, i fo nou sa lékol. Non, Bondié la donn anou dé zouti. Sa. Amen. Li la donn anou in pèr de ménot avèk léspri. Ou konpran ? É apré, bin, i sifi ke nou vé. Sak i vé pé, Jean-Claude, ou konpran ? Bien sûr. Sé la d'où i vien tout. Par égzanp, avan, konm mi di, oh, moin té travay, kan moin té SDF, olié de vol domoun, asiz si bor somin, fim sa. Moin té fim mon zamal, atansion, kalkil pa, in. In ti pé osi. In ti pé. In ti pé osi. Voilà. Ah, mé di pa banna, di pa banna, di pa banna, di pa banna. Mé mi vé dir, oh, mi travay pou in boushé manzé lo midi, mé solman mi di lo patron, mi travay pou in boushé manzé, mi vé bien, mé solman, di mason la, aprann amoin koman i mèt in règ, koman i mèt in nivo, koman i fé in krépisaz, koman, ou konpran ? É apré, moin la trouv se famé yab pitaklé, Kodin DA, Daniel Waro, moin la ral la po èk Daniel Waro, ou konpran ? Épi, bin, fil an égui, apré moin la marié, nou té dan la mizèr, mon bopèr té in pé an kouyon èk moin, mé té i èm amoin, la aprann amoin sharpant, aprann in pé la sharpant. Apré, moin la ashté in post a soudé, moin la gomé, moin la bèr mon zié pa mal de foi. Moin la finalman devenir in soudèr apépré bon, ou konpran ? Épi, bin, zordi, mon kaz, moin la bezoin bat in béton, mi koné ral in soubasman, mi koné mont mon pièr. É la, avèk la viéyès, bin la, mi tonm plis dan réparasion iPhone, bann iPhone, Mac. Épi, bon, bann PC osi, mi répar, mé solman lo Mac lé bokou mié. É plis larzan, on va dir amoin sa. Non, mé rakont pa bann zistoir, voilà, la rakont amoin sa yèr dan lo téléfone. Voilà. Di amoin, avèk in Mac, i gingn plis larzan k'avèk in PC. Mé bien sir, mé bien sir, parske... Non, mé tout lo moun i koné, mé sof ke i fo dir domoun, voilà. Voilà, ou vann in portab PC zordi, in afèr fine dépasé 100 éro. Mé par kont, in Mac, mèm li fine dépasé, li vo touzour 300, 400 éro. Ouais, ouais. Kan ou abit dési, par égzanp, an se moman, moin néna dé bon bann A170620, mi di domoun sa, zot i koné pa kosa i lé. Koné, ou konpran ? Koné, ouais. Voilà, i vo 800 éro, lot i vo 500 éro, lot i vo 400 éro. An tou ka, néna in shoz ou la konpri, konm moin, in, sétadir ke moin, ma touzour été Mac. Voilà, ah non, mé lé pa PC, moin. Mé nou, bon, nou itiliz de tout, in, machin, mé ma touzour été in Mac, moin, in. Voilà, voilà. Sof ke la konfigirasion Mac fé ke na sak i apèl l'obsolésans programé. Exactement. Banna sé bann kouyon, sa, banna. I vann aou in Mac, 2 zan pli tar, lo Mac i vo pi rien parske sinon i fo ashté in ot. Mi di aou, moin néna in domoun la, la mèt, pardon, mèt lanons. In ordinatèr, lo program la pa bon dési. Anfin, mi sit pa lo non, sé lo bann boug la fé lo bann Mac, bann magazin, i vann Mac spésial. La di la kart mèr lé mor. Li la ramenn shé in ot informatisien, gran pano anlèr profésionèl, la di kart mèr lé mor. Li la vann tout 60 éro, moin la ashté, lo frèr. Ariv la kaz, lo soir, mi rapèl lo klian, mi amont tout son afèr, i marsh. Ou konpran ? Non, épi sé lo gaspiyaz, sé sa, sé sa i rann anou la vi difisil zordi. Sé sa nou la pou kriyé, la vi lé shèr, la vi par isi, par laba. O bout di kont, nou fé avoir anou, ou konpran amoin ? Voilà, voilà, voilà. Eh, ou koné, ziska domin matin, nou koz konmsa, lot team de, ouais, parske banna i pas dovan kaméra, lot koté laba, i rod pa, sa, gard la, la, ouais. Nou sa shant in morso, nou dé, oh. Ouais, in, sa shant in morso. Anvoy in ti morso. Kèl morso ? Té Bébèt Lamor, ti morso la, Bébèt Lamor. Moin lavé fé sa pou mon madam, moin sa. Dedan, di ali, mi koné pi si i èm pli for oubien i fo alé, ou konpran ? Ah la la. Sa la. Ouais. Hein, maintenant, ça va mieux. Mé la, non, zordi, non, nou lé éré, nou lé éré. Ben, défoi, ou koné, néna bann marmay i donn in pé traka, mé sinon, madam, kisa la pou traka avèk marmay ? Voilà. Ah oui, bann marmay, sé bann bèz zot nénèn, sa. Ouais. Kan lé pti, i di, oh, ti traka, mé kan lé gran, sé gran traka. Oui, mé défoi, kan la poin lé méyèr, on diré. Non, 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 vo mié néna, hein, vo mié néna, hein. Fé avèk traka, pa grav, hein. Voilà, voilà. Pa grav, hein. Nou va fé in ti kou se morso-la ki apèl Bébèt Lamor, hein. Apré, nou revien apré, lé bon ? Ok, san problèm. Alé, lé parti. Nou revien dan in ti linstan. Alé. Bébèt dan mon tèt, mi vé tiré. Pas ti lanp, ti lanp, moin la pou krévé. Nout lamour fine poizoné, yé. Koné pi si i èm pli for oubien i fo alé. Ah la la, mi larg lo koté. Eh, dovan Bébèt Lamor, yeah. Mi vé pa nou pas lot koté. Mèm si mi yèm aou ankor. La guèr amoin la fé pété. Parske mon kozman la bafouyé. Mon lorgèy lété tousé. Estèr mon kèr la pou singné. Ah la la, mi larg lo koté. É dovan bébé tamor, yeah. Mi vé pa nou pas lot koté. Mèm si mi yèm aou ankor. Mil foi pardon mi domann atoué. Mi yèm aou, mon gaté. Mé moin mi gingn pi siporté, non. Mon lam guèryé la abandoné. Ah la la, mi larg lo koté. É dovan bébé tamor, yeah. Mi vé pa nou pas lot koté. Mèm si mi yèm aou ankor. La touzour di amoin tienbo, fo pa largé. Mi yèm atoué, mon kafrine. Mé moin mi gingn pi siporté, non. Mi vé pi nou dé ou konm prizonié. Ah la la, mi larg lo koté. É dovan bébé tamor, yeah. Mi vé pa nou pas lot koté. Mèm si mi love aou ankor. Mèm si mi love aou ankor. É mèm si mi love aou ankor. Yes, I. Mèrsi Jean-Claude. Ébin, nou lé ankor la, é Malboro, nou la pa parti, nou la rèsté, moin la atann aou, mé oui, moin la vi sa, mé lo gitar, moin la ropoz atèr la. La zoué, bin. Ouais, ouais, ouais. Mé ou yèm zoué bann morso in pé reggae ou sa, mé pa tro reggae, moin, oté, mé konm toultan, mi di si Kanal Austral, mi di si avèk tout demoun, lo reggae, sé pou bann demoun la pas dan dir, konm moin, la vi la mizèr. Ouais. Mèm Bob Marley i dizé, oh, lo reggae, sé la mizik de la soufrans. Ah bon ? É bin oui, kan la vi la soufrans, épi moin, kan moin té pti, sété reggae, Peter Tosh, Bob Marley, Burning Spear, U-Roy, ay, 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 la lis lé long, in, ou konpran ? Épi bon, bin, maloya, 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 sa osi, maloya, ou yèm sa, in ? Sé in mizik d'esklavaz touzour. Ouais, ouais, ouais. Ou konpran ? Épi moin, sirtou lo maloya de Danyèl Waro. Ah, mé non, mé Danyèl Waro, pou moin, sé mon poto, sé mon pilié, sé li la inspir amoin, li la aprann amoin travay. Épi, bin, shak foi moin té antann ali shanté, kan li la kaz, moin té éséy shanté. Mé kan ou té shant lo promié morso k'ou la shanté de Danyèl Waro, té fé koman sa ? Esplik amoin in ti kou, di amoin in ti kou. Lakèl ? Lo promié morso de Danyèl Waro. Ok, bin, Danyèl, avan, sété, an a capella, tout de suite, la, konmsa. Morso. Pankor gingn 6 an, ti ali son kaz, fo ali lékol. Lo mèt i di ali konmsa, zordi koz pi kréol. Sa sé morso, sé Tin Blues. Ouais. Konpran ? Sa la pa sort an CD, sa la sort an kasèt, sa, ou konpran ? An kasèt, an kasèt. Bin, desiné, na Bob de desiné, la, tu vois. Sa lé vié. É apré, bin, Danyèl, li la évolié. Danyèl la fé, moin pa blan, non, moin pa noir. Sété Batar Sité. Ouais. Apré, li la fé lot. Momon li ras ras, tout zour mi trénas, i touf son patèr, amoin bann frèr sèr. Momon li ras ras, i koup gro boi ti as, donn pa toi gromèr. Konpran ? Ouais. É voilà. Épi Danyèl dèrnié, la ni in ti pé Ah, sofistiké. La ni in ti pé pli sofistiké. Non, li la konvèrti ali, bin, zordi, li lé tamoul. Ouais. Ou konpran, zordi, i... Li lé konm moin. Oui, voilà, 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 ah mé oui. Ouais. Ah oui, mé Danyèl lé avèk Danyèl Sagaini laba. Li koné, à Saint-Paul. Voilà, Saint-Paul. Mé Danyèl, zordi, i shant morso la. Siva, siva, soukou lé manièl, vina yé gèl vanda. Krishna, Krishna, mon lanz Gabriel, mon gardien bèf, mon Govinda. Ou konpran ? Eh oui, voilà, eh oui, eh oui, eh oui. É sa, se morso-la, si mi tronp pa, si mi di pa ninport koi, pardon, tamoul, parske moin, mi èm tamoul, mi rèspèk tamoul, moin, na mon Ganesh a kaz. Se morso-la, sak moin la koni, on diré, sé in priyèr tamoul. Bien sûr. Sé in priyèr ke li la mèt an shanson. Voilà, é li la mèt an shanson. É Danyèl Waro, bin, li la konvèrti ali tamoul. Non, mé lo gars, li fé lo zafèr avèk amour, avèk lo kèr, hein, nou rèspèk, hein, ou konpran. De tout fason, li la touzour fé dé zafèr, ou konpran. Voilà, voilà. Sé pou sa ke ou na in gran admirasion konmsa pou Danyèl Waro, hein, non, mé Danyèl, sé in boug rèspèktié, sé in gars, mi vé dir, oh, kan li la trouv amoin dan shomin la, li noré pi di, ah, bin, ti kouyon la, shié, hein. Non, li la di amoin, ti kok, demoun i viv pa konmsa, mon kaf. Oui, mon kèr i fé mal kan mi oi aou konmsa, atèr la. Vien la kaz, ma aprann aou travay. Li aprann amoin ral la po, hein. Bon, atann, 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 atann. Mi signal azot tout suit ke ral la po, sé pa sak zot i pans la. Non, fé roulèr, fé kayanm. Ouais, fabrik roulèr, fabrik kayanm. Oui, mé fo ti ral la po si bout de boi la. Fo, bien sûr. Voilà, voilà. Mé nou, nou apèl, non, mé li mèm la di amoin, la di amoin, ti kok, an riyan, hein. La di, si in zour demoun i demann aou kèl travay ou fé, di azot ou ral la po. Bin, lé vré, nou té ral la po, nou té fé kayanm, nou té fé tousala. Ouais. Épi bon, linspirasion osi, sété in ti pé Alain Péters osi, koman la trenn avèk li dan shomin, néna sèt istoir-la osi. Parske kan ou té SDF, ou té trenn in ti pé avèk Alain Péters. Oui, bin, mi rapèl, mon in kamarad, li apèl Charlot, mi ékri Charlot, hein, Charlot Paliette. Ouais. Bin, li té amenn in ti barkèt mine pou moin laba, moin té SDF Saint-Gilles-les-Bains, si bor la mèr, moin, ou konpran ? Ouais. Bin, Alain té la, moin té manz, moin té dayé in ti pé. Apré, li té shant in ti pé pou moin. Apré, mi di, alon bouzé, li té vé pa, li, ou konpran, sété in shoi de sa vi. Mé Alain, pou moin, sé in gran om. Mé lot kou, moin pou pans Alain for, tou lé matin, mi lèv, moin pou shant Kaloubadia, vien, vien délivr amoin, vien désèr lo frin. Mi ronpé, apré, mi gard in kou si lo Fès Kabri, hein. Sété lanivèrsèr la mor de Facebook, hein, Facebook, hein, voilà. Fès Kabri, Facebook, hein. Sété lanivèrsèr de la mor d'Alain. Ouais. Mi di, kèlkepar, lo gars, ou konpran, li lé touzour la, koi. Ouais, tu vois, néna dé shoz konmsa. Li lé for, li lé puisan, li lé in gran artis ke la pa voulu fèr lo shoi d'aller plus en avant et qui a voulu rester SDF pendant très longtemps, hein. Voilà. Li voulé pa pèy zinpo, li voulé pa pèy léléktrisité, li voulé pa fé tousa. Ouais, ouais. Li té vé èt an déor de la sosiété. I falé mèt in linz si li pou gard la loi, talèr té fé amali, mé i falé marsh touni, a mon avi, té fé, li, ou konpran ? Voilà, lé zafèr, ouais, ouais, ouais. Nou va fé in dézièm morso la, tout de suite, si ou vé bien, la, Malboro, hein, parske dopi talèr la, na Toto lot koté laba, hein. Toto, bin. É pa la ou fé Malboro dopi talèr la, mi koné pa poukoi. Non, mé Toto la, sé in kasèr, li. In kasèr, li, Toto la, hein. Dopi talèr la, li lé pa la ou fé Malboro. Fé Malboro. Li admé pa lo Malboro. Bin, li vé pa. Non, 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 li apèl pa Malboro. Toto ! Touzour fé Malboro. Oui, atann, touzour fé Malboro. Fé Malboro. Anfin, in morso la, la. Moin, mi sava la, hein, mi sa fé in ti tour laba, lot koté laba, mi sava, parske na mésyé lo mèr osi ki lé lot koté avèk nou, hein. Hein, Joé Bédier, lo mèr de Saint-André, ki lé avèk nou de lot koté laba. Sa fé in ti tour, mi sava, mi sa lès aou avèk, ou tousèl. Bin, non, mé solman, mi di demoun, hein, moin lé pa gitaris, moin, ou koné, mi grat in ti pé la kaz an kashèt. Moin sé in shantèr, si pou dir, mi zoué pa rien, moin, hein. Ah ouais. Mé la, mi vé fé in ti zafèr, fé in ti morso, koman, in ti morso, koman, Vanité. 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 Apré, nou la mélanz in ti pé dé, troi zafèr dèrièr, si lo not i rès dedan. Ah ouais. Mé bon, voilà, sé in délir ke Malboro, in ti bèf, mé moin lé pa mizisien. De tout fason, mi lès aou, mi koné, de tout fason, kan ou lé avèk out gitar, ou la poin problèm. Mé sak lé jan i koné pa, sé ke dèrnièrman la, hein, ou la komans a mèt aou in ti pé o piano. Oui, oui, parske lo piano. Rakont anou in ti pé. Non. Rakont anou in ti pé. Oté, bin, moin la touzour voulu, mi di, in zour, moin lé vié, épi défoi, la, lé di, si gingn in kontra avèk mizisien, défoi, konmsa la, banna i lès. Bin la, moin la pou aranz amoin èk klavié, mon ti boit a rib, de manièr konm mi viéyi la. Mi rod bann ti bar, bann ti zafèr konmsa la, tu vois. Avèk out ti klavié, out ti boit a rib, tout sa va, ou sa ? Mon ti klavié, mon ti zafèr, mi zoué dousman. Bin la, moin la, mi démèrd kanmèm asé bien. La, lé bon, mi koné mon bann not, mi koné mon minèr, mon mazèr, mon bémol, mon si. Ay, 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 tout lo bann zafèr, sa va dedan. Voilà. La, mi komans bien déplasé, solis, akonpagnman. É voilà, donk, bin, bin, ou té Jean-Claude, nou lé zamé tro vié pou aprann. Bien sûr, bien sûr. Épi la, moin lé anlèr laba, lo konfinman, i di, oh, pou alé sorti, i fo papié, i fo papié. A in moman doné, i di, bin, zout néna, mi rès mon kaz, ou konpran ? Ouais, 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 ouais. Donk, mon kaz, moin pa bezoin papié. Mi fé plézir amoin. La, zordi, moin la tir dérogasion artis, é parske mi vien Kanal Austral. Banna i di, mé mintnan, kan mi désann, mi désann, mi fé sak moin néna pou fé. Apré, mi mont la kaz, é mi rotrouv amoin èk mon madam, mon klavié, mon gitar, é ou fé sheminé parske i fé moin 4 dégré la, ou la plis de 4. Ah non, la fré kok, mon non, la fré kok. Koman ou di sa, la fré kok la, konmsa ? Bin, di la fré kok, mon non. Bin, atann avou, koi ou fé la ? Bon, bien, sa va, ouais, sa va. Bin, kanmèm, banna laba. In big up bann demoun Plaine des Cafres la, ouais, Malboro, i pans azot, mi èm azot bien. Kan mi koz, koman mi shant in ti pé la, sé parske mi èm bien zot stil, mi èm bien zot manièr la, ouais. Ou la fine adopté, ou la, la Plaine des Cafres la, adopté, hein. Ah non, demoun Plaine des Cafres, banna lé trankil. Épi sa, sirtou la stasion Phyto, tout se bann ti vandèz dedan la. Té bann ti madam la, lé zanti èk moin. Mi koné, mi koné. Atansion, madam i gard aou la. Bin la, li ariv. Madam i ékout aou la. Oui, mé madam i koné, i koné, lo madam la, i kas ki koli èk moin, i anmèrd amoin. Ah bon, dakor. Mé mèm ti la fé plézir toultan, mi di, alor, mon non, koi i di mon non, mé mintnan, li kri pi moin mon non, li kri amoin moun blan. Moun noir, moun blan. Voilà, in gro big up, in gro big up. Bon, Malboro, moin, mi lès aou, mi sava, mi lès aou avèk in ti morso la tout de suite, aou tousèl, avèk out gitar an plin intimité la tout de suite la, mi sa brikol in afèr. Brikol in afèr, moin, mi sava, épi apré, mi rotrouv azot dan in ti instan. Alé, bon. Ok, Jean-Claude, super, mèrsi. Ayo, momon ki to fèr, to pou soufèr, sa la tèr la. Si tout zom ti néna la foi, ki to pou délibéré. Ayo, momon ki to fèr, pou soufèr, sa la tèr la. Si tout zom ti néna la foi, ki to pou délibéré. Eh. Sa maléré la pé viv an vanité. Vanité la pou viv dan vanité, eh, eh. Sa maléré la pé viv dan vanité. Vanité la pé viv dan vanité, eh, eh. Ki ou dan moské, ki ou dan siva la, ki ou dan légliz, si néna la foi, tout pou arivé, eh. Rouvèr o kouran, rouvèr to zita, rouvèr to la Bib, frèr, ki Bondié atoué ti santié la, to bezoin suiv, sa maléré la pé viv dan vanité. Vanité la pé viv dan vanité, eh, eh. Sa maléré la pé viv dan vanité. Vanité la pé viv dan vanité, eh, eh. Elle est dans ma tête, elle ne m'abandonne jamais. Je la trouve encore plus belle quand elle s'habille en reggae. Elle me suit à chaque voyage loin d'ici. Elle est ma lady mélodie. Hey, no woman, no cry. No woman, no cry. No woman, no cry. No, no woman, woman, no cry. Car je me souviens, on était assis dans la cour du gouvernement, James Stein, à regarder les hypocrites se mêler des braves gens. Mes pieds étaient mon seul moyen de déplacement. Alors il fallait marcher. No Kafrine, plèr pa. Non, Kafrine, plèr pa. No woman, no cry. No woman, no cry. Big up Kanal Austral, big up La Réunion, ti big up Malboro pou zot, é Malboro pa in gitaris, mé la éséy fé in afèr pou zot. É yes I, La Réunion. Mèrsi, Kanal Austral. Yes. Malboro, nou lé toujour la. Nou la revni, nou la retourné, nou la retourné, nou la retourné. Ou té tousèl, ou té fé pitié tousèl la. Oui, mé lo gitar la, bin la, la romèt lo gitar, té la, in. Bin, mé lé dir, lé dir, lé dir, zoué, shanté an mèm tan. Ah, ou préfèr kan vien zoué èk ou. Ouais, ouais, moin, mi èm kan Non, mé nout zinvité, té oblizé alé koupé in pé bann zinvité la, koté laba. Ah, mé ou pé fé out four, ah ouais, na Toto laba, na Bernard laba, na Alain laba, in. Ou gingn boir dolo an mèm tan souf si d'fé, ou. Ah, i gingn pa, i gingn pa, i gingn pa, i gingn pa, i gingn pa. Voilà, voilà. En tout cas, nou lé kontan d'avoir aou zordi avèk nou dan sèt émisyon ki apèl Parole d'artiste, parske kan ou lé la, na toujour lanbians, parske ou lé la dopi se matin k'ou la arivé, parske nou la fé la kuizine, in. Oui, moin la, soi-dizan, kari poison rouz. Kari poison rouz, sosis brinzèl. Sosis brinzèl, zordi osi. Marmay, si zordi Toto i di azot vien manzé, bin, si zot i manz pa piman la, zot néna in problèm, in. Non, parske navé piman dedan. Oui, ah, Toto i èm piman, li, in. La, dan moin, pou gouté koman la arivé, mon boush té brilé, atann, moin la pas tab. Voilà, voilà, ouais, une bonne équipe aujourd'hui dans cette émission-là. Et puis après cet après-midi-là, avec Malboro, hein, avec Malboro. Mé banna i apèl aou Ti Kok osi, hein. Oui, Ti Kok Malboro. Voilà. Néna in pé ékri Ti Kok, néna in pé ékri Malboro, néna in pé ékri Ti Kok Malboro, é voilà, koi. Ah, ouais, ouais. Épi, bon, bin, moin, ou koné, di moman, moin, mon non, sé Georges. Ou konpran, mé lé rar demoun kan i ékri Georges, alor, ma di, banna, Georges Enguerrand. Enguerrand, Enguerrand, voilà, Enguerrand, ouais, mé pèrsone i koné pa. Non, banna i koné pa, i koné pa. Mèm la SACEM, kan i anvoy mon fish de pèy, la ékri par plas Georges Enguerrand, par plas ékri Malboro, mi di, banna la rien konpri. Mé di moman i pèy amoin, ouais, i rokoné. Voilà. Ou konpran, i gingn pa gran shoz, donk, kan ki Malboro i vien rish èk sa, in, non, zamé. La, lo ti pé i gingn, bin, ékout, i fé plézir. Voilà, i pèy dé bish de boi, mèt dan fé lo soir pou pa k'ou la fré. Exact. Ouais, dizon, i pèy mon boi pou lané. I pèy boi. Voilà, voilà, voilà. Malboro, la Plèn la-o, la Plèn dé Kaf, in, la-o, la-o, la. Ou la ékri kèlk morso sé dèrnié tan la. Nou va oir in ti pé d'ot morso de Malboro sortir sé dèrnié tan la, pou la, nora in ti morso i apèl Kafrine osi. Ouais. Oté mon Kafrine, mi di até mon kèr sa lé gran, lé pou toué, mi yèm atoué for tou lé zour, kan té lé dan mon bra, mon gaté, ou konpran ? Malboro, maloya ou séga ? Sa, séga, sa. Séga, sa, alor. Séga piké. Ah, dakor, dakor. Voilà. Ou pouré mèt ali an maloya osi. Voilà. In ? Apré, mi sa fé in ti La Rényon, mon ti péi, sa sré pétèt an maloya, ou konpran ? Voilà, donk, mé linprésion de pli an pli ou vièyi, ou na in retour o sours. Sétadir, ou yèm plis lo maloya. Oui, mé lo maloya, mé sa la bèrs amoin sa, Jean-Claude. Mi di, oh, mi rapèl kan moin té lékol, banna di li gingn pa travay lékol, zafèr in ti fénéan, li di, bin, di shant in pé amoin, do, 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 si ya, la kaz la pa amoin, mi dodo pa. Ah oui, sa sété mon gran boi, sa, lé long, ba, nou té anvoy sa, lo maloya, sété. Mé ou oubliera pa inn de mizik de prédiléksion, sèl k'ou yèm bokou, bokou, lo reggae. Voilà, lo reggae. Non, mé lo reggae lé dan lo san, lo reggae lé la. Épi, bin, mi di aou, yèr la kaz, in zourné, moin ékout Michel Almette. Ah. In zour, si mi marié, mi di até avèk Marie-Ange. Mé in zourné, madam la di amoin, mé kosa la arivé la ? Mi di, na dé zour konmsa. Non, mé na dé zour konmsa. Épi, na dé foi, la kaz, bin, in zourné, mi ékout la mizik shinoi. In, mizik shinoi ? Ah oui, ah oui, la zénitude, la mizik shinoi, mi ador sa, Jean-Claude. Ou fé dor bann kap koi avèk la mizik shinoi. Voilà, épi mon bann bonzay, banna lé kontan, la mizik. Ou la vi mon nouvo basin mi vien fé la ? Non, sur Facebook, moin la mèt mon nouvo basin mi vien fé la. Ousa sa ? Ah, shé moin la kaz, mon nouvo basin. Ah, mé moin pa sur Facebook, non, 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 mé ma mont aou la proshèn foi, parske moin lavé in basin la, in, la profondèr lété in ti pé tro o. Donk, dolo kan i komans sal, mi oi pi mon basin. Donk, du kou, ma di konmsa, in, a shak foi, fo mi nétoiy mon basin, une fois par mois, une fois tous les 3 semaines, pou pouvoir oir mon poison. Donk la, ma la kas tousa, ma la fé in ot basin, ma fé in basin avèk a pé pré 35 santimèt dolo. Ah oui, mé la, ou va oir lo poison. La, mi oi ali, mèm kan mon lo lé sal, mi oi mon kap koi. Ou pé kroir in afèr konmsa, la, mèm kan marmay i mèt manzé in ti pé an tro, ou koné, kan ou mèt in ti pé tro de manzé dedan, i sali lo basin. I sali, i sali. Forséman, ouais, in. Ouais, ouais. Donk la, voilà, voilà. Épi apré, mi néna in bon sistèm de filtrasion ke ma mèt an plas avèk mèm la limièr à UV à l'intérieur pou pouvoir va tuer les bactéries dedans. Donc, du coup, là, on a un filtre naturel, un filtre bactériologique, un filtre mécanique. I marsh trè bien, la. Enfin, nou, on diré nou tann koz nou dé tousèl, non ? On diré nou pa tann koz avèk banna, non ? Non, banna i kashèt, banna i zoué belot. Banna i zoué belot. On parle de karp koi. Non, non, lé pasioné konmsa, hein, konm nou, konm ou, konm moin, nou lé pasioné de karp koi. Non, mé na dé pasion ke kan nou koz, nou gingn pi arété. Ben voilà. É nou oubli ke nou lé a la télé. Voilà, voilà. É ke na dot moun, pétèt, ke la pa anvi ékout anou parl de karp koi. Mé, marmay, rant pa ladan. Parske si zot i rant ladan, zot lé foutu. Voilà, mé na demoun, mé solman lé pa fasil métrizé, lé pa fasil. Mé sé konpliké, i fo donn manzé tou lé zour, i fo nétoiy lé basin tou le tan, i fo alé shanz lé filt tou le tan. Mon noir, sé in travay. Mon noir, mon noir, mon noir. Ah, ou koné sa, ou ? Mé moin, mi boutir osi, moin, kan mèm. Ou boutir osi ? Mi boutir, té, mé la, moin néna la kaz, moin néna kout 1000 boutir. 1000 boutir ? Ah oui, mi fé dé boutir. Mé i pous bien la-o. Oui, voilà, bann ti zafèr, ou pran 1 santimèt, koman ou mèt dan la tèr, té, lé zafèr i pous partou, zoli, hein, zoli, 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 zoli. La, mi fé bonpé la mant, bann zafèr konmsa. Mi travay èk in marmay dan le sid la. Mé tou lé semèn, mi liv ali, mé 600, 700 boutir, tu vois. Ah ouais, ouais, ouais. Tu comprends ? Ouais. É i rès touzour dan la natir, dan la zénitid, dan... Zordi, mi éséy kondisionn mon vi in pé avèk la natir, avèk, ou konpran, le natirèl, koi, tu vois. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Non, parske... Malboro, néna in filozof la di konmsa, il faut savoir planter pour pouvoir pousser toujours vers le haut. Oui, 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 oui. Hein ? Épi le planté osi, la, i fo donn ali lamour. Hein. Ou konpran ? Sé le filozof, li konpran, in pié d'boi, li la bezoin lamour, in pié d'boi, i fo koz èk, kan ou plant in pié d'boi, ou koz èk li, hein, le pié d'boi, li pous myé. Di sa banna donk, i fo nou tout plant in pé. Donn pa li rienk de lo. Plant pa dé gro, dé trik, hein, mé mèm si zot i abit an apartman, plant in ti pié, mèm an apartman, in ti pié zoignon vèr, hein. É, zoignon vèr lé tèlman fasil, hein. Ou trap in zoignon vèr, ou ashté, ou mèt dan in vann, dan sak ou vé, ou oubli ali pandan 15 zour, li komans zèrmé. Ou trap, ou mèt dan in ti po. Ti morso fèy, la rasine plant, alé. Tèlman pli gayar. Mé sa, lé konm mi di aou, lé konm in gramoun malbar, sa. Moin la koni, néna in fanm i pas, Mésyé Manuel, bonzour. Mésyé Manuel i di, bonzour, madam. Son do pou bèzé, doulèr al la pias. Li di, ou pé donn amoin in maniok, siouplé ? Manuel la di, oui, madam. La done ali le maniok. Apré, la done ali dé boi, li di, mé sa pou koué, mésyé Manuel ? La di, mon madam, madam, zordi. Mé ala le boi, i fo planté. Ah, fé référans o péshér, ou la, hein, t'as autant de poisson, mais faut savoir pêcher aussi. Exactement, exactement. Exactement. Na Richard, lot koté, ki lé a la réji, la, na remèrsi Richard. Richard, nou koz bonpé parske lémisyon la fini dopi talèr é nou, nou antann ankor kozé. Richard. Bien, Richard, koup pa sa, hein. Nou va di banna au revoir. Voilà, ben oui, au revoir. Mèrsi bien. Voilà. Ou mèm, mèrsi Jean-Claude, mèrsi, kontinié konmsa, lé gayar, isi ankor pli zoli, mi oi ou la razout kiosk, par isi, par laba la. Ouais. Lé Kanal Austral, lé zoli, lé bien akéyan. I manz bien, i boi bien, bonpé de limour, Calix, Toto. Tout le monde est là aujourd'hui, hein. Voilà, tout le monde est là, hein, voilà. Ziska Bernard, tousala, lé la zordi, moin la vi azot, lé gayar, koi. L'équipe des cuisiniers de Kanal Austral est au complet aujourd'hui. L'équipe de fou, l'équipe de fou. Voilà, voilà. Mé proshin kou, Malboro va vni fé in kari. Mé bon, voilà. Hein, ma apèl aou, nou va vni fé in kari avèk Atama é mésyé, ah, Atama, mon voizin, koman i apèl ankor, kit sa bwat la, é té, bon, mon voizin, mi koné pi le non. Té, Atama, koman i lé ? Voilà. Atama, voilà. Mé donk, in ti big up Atama. Lé bon. Son rèv, toultan, li vni isi. In zour, amenn Kanal Austral, amenn Kanal Austral, amenn Kanal Austral. Ma di, ma koz èk ou. Na rod in bon kok péi. É nou amenn pa volay rouz isi anba, non, hein, kok rouz, bann gro oséan blan la, nou vé pa sa, non, hein. Péi. Nou amenn in zoli kok péi, é nou ni fé in bon ti manzé isi. É bon, kan ou vé, la port lé ouvèr. De tout fason, ou koné shomin. Ben, mi koné Jean-Claude. Lé bon, alor, mèrsi bokou. Nou fini tout de suit avèk in klip la de ou ? Mon ami. Mon ami. Mon ami, Damien, big up ali osi, pov marmay, li lé touzour malad. Li fé mal amoin kan mi parl de sa. Épi, ben, zordi, li la pi kondui, mé bon, li na la foi, le gars lé for dan le kèr, dan la tèt. Le kor pi bon, mé la tèt, le gars lé solid, é la tèt solid. Son madam lé koté li, son dé zanfan. Mé Damien, bon kouraz aou, mon frèr, é de tout fason, Malboro lé la, ou koné, inkièt pa pou sa. Lé bon. Ok, super. Ok. Mèrsi, Jean-Claude. Mèrsi bokou, Malboro. Mèrsi bokou. Hein, nou retrouv in proshèn foi. Ouais, san fot. Lé bon, alor, ok. Anou osi, nou retrouv la proshèn foi dan in nouvèl émisyon Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, à la semaine prochaine. Yéba. Moin la koni té dan malizé. Moin lavé poin konfians an moin, la donn amoin kouraz, la donn amoin la min, sak foi moin lavé bezoin. A té mon ami, ou va rès dan mon kèr. É, o té mon ami, té lé plis k'in fami, Damien. Té la zamé lès amoin tonbé, ti réponn touzour prézan. Kan moin mi rod pou flansé, ou lé la pou èd amoin. A té mon ami, ou va rès dan mon kèr. Té konm in nofrazé, konm in bato saviré. Gras a toi mon frèr, si moin lé la zordi, mi romèrsi Bondié pou mèt aou si mon somin. A té mon ami, mon frèr, ou va rès dan mon kèr. Hey, o té mon ami, té lé plis k'in fami. Té la zamé lès amoin tonbé, ti réponn touzour prézan. Kan moin mi rod pou flansé, ou lé la pou èd amoin. A té mon ami, ou va rès dan mon kèr. O té mon ami, té lé plis k'in fami, Damien. Té la zamé lès amoin tonbé, ti réponn touzour prézan. Kan moin mi rod pou flansé, ou lé la pou èd amoin. A té mon ami, ou va rès dan mon kèr. Noré zamé pansé kosa la vi té rézèrv aou. Azordi ou lé malad, tousa fé mal amoin. Kan mi pri Bondié pou donn la fors, pé pou ou. A té mon ami, mon frèr, ou va rès dan mon kèr. Hey, o té mon ami, té lé plis k'in fami. Té la zamé lès amoin tonbé, ti réponn touzour prézan. Kan moin mi rod pou flansé, ou lé la pou èd amoin. A té mon ami, ou va rès dan mon kèr. Dobi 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 doub dab dab ti bé. Dobi dobi doub dab dab ti bé. Dobi dobi doub.